Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai Uchau ba langkau ini Andan. Selamat lemai ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Lemai tu ini ka merindang bala kita enggau tampung ensera Minggat ba tusun ke 95 au. Alu nyentuk ke dara nanti nya nadai dipeda nyanggai agi. Udah ai dia nadai beriak agi. Nyanggai alu niki ke atas mulai kediri ke rumah. Datai ba rumah orang endang sigi udah tinduk memaging udah sunyi rumah panjai. Semina burung malam aja iya ke bisi didinga nyanggai. Bemunyi maya nya. Datai nyanggai ba peninduk. Iya lalu ngalika diri empu lemai hari siti. Maya ke betunga makai enggau sida sebilik. Dia nyanggai lalu madah ngagai sida sebilik. Iya ka mupuk tumu pagi pegila. Sekali agi mega apai iya nangkan ngambika nyanggai bejimat-jimat bejalai dalam kampung. Baka selama mega orang kelia kelebih agi bujang berani ti lebuh maya ke ka bejalai jauh. Sigi ngayanka rengka piring besampi minta Petara nyaga ngemata ngiring ngembing meda nela sida iya lebuh maya ke bejalai dalam kampung puang nujah menua orang. Ngambika utai ke jai enda ngachau nadai ngerau. Pia deh. Ko sekeda. Rintai leka sampi orang lebuh maya anak sida ka nurun belelang. Nama deh. Udah tembu makai malam nya sida nyanggai lalu miring. Rengka piring sigi udah tembu magang udah diadu udah mansau magang. Udah ke tembu miring, piring alu di enselan ngena darah manuk. Lebuh maya ke miring nya di bilik sida nyanggai. Udah tembu pengawa miring nya baru sida iya pansut ke ruai laban ka madah ngagai. Sida iya serumah nyanggai ka mupuk pagi pegila. Udah orang sampau datai magang ba ruai. Dia udah nya apai nyanggai alu madah ngagai bala sida iya serumah anak iya nyanggai nya ka mindah tumu pagi hari siti. Apu. Ka kini deh uchu aku nyanggai. Bedau bulih sebulan deh ba rumah tu. Nyau ka mindah baru ga pia ko aki jangkam. Au aki. Bejalai meh aku aki meda menua orang. Nama deh mindah uchu. Enda nemu aki. Enti nyau enggai ila. Mulai ke diri ga ko saut nyanggai. Au uchu. Ngiga utai kini ditu uchu ko aki jangkam ngambu utai ngapa. Anih nyagam utai ngapa deh aki. Sigi rindu bejalai diri pia ko nyanggai udah nya tadi. Nyau panjai meh randau sida panjai ari rintai singkap pinggai lelayang utai dikelikuh majak mayuh. Mayuh ari pengelabuh leka ujan jarang. Udah tembu berandau ke nyanggai ke ka mupuk belelang nya tadi. Kena ngerami ke gi malam dia nadai pengawa bukai alu ngirup ai tuak kerebak tawas ari siti. Udah nyanggai tembu ngadu ke semua utai ke ka dibai iya mindah. Udah nya, iya lalu mupuk. Nyadi, nyanggai ke mupuk nya lengka ke kitai iya. Ila kitai ngading pejalai nyanggai baru. Diatu, kitai ngenang Minggat. Minggat ke be ensumbau ke Batu Kilat. Enda rarat duju bah tungau. Bujang kering enda tepelanting dipangka ke nyital. Bejalai minggat ngejang ke menua Belikau Bungsu Nabau nya kenu ku ensera. Hari beganti hari bejalai enda berenti. Seminggu-minggu bejalai nantu ngetu. Enda berasai. Minggat lalu datai ba sebuah rumah panjai. Rumah panjai nya puang nadai diwan orang agi. Minggat beratika rumah panjai nya engka bisi ke ngeniga tauka ngempat taun rumah panjai nya udah ditinggalka orang. Rumah panjai sapa kini nya. Nya meh rumah panjai Ribung. Ingat bala kita uchu ke Ribung ke tuai munsuh iya ke dialah ke Genalung Langit suba. Tai kita bedau ninga ensera Genalung Langit. Tau dinga ke kita ngambi kita nemu sapa Ribung tu. Ngalih ngagai minggat baru kitai. Maya minggat datai dia, ari maya nya udah jauh amat ngalih meda utai baka nya. Minggat alu mutus ke runding iya ka bemalam ba rumah dia semalam. Tawas ari siti, Minggat enggai majak ke pejalai iya ngulu sungai nya tang meh engkechit ke seberai. Datai ba tanah seberai Minggat alu mupuk nadai temu. Kini ke tunga deka dilawa minggat. Nitih ke singkang kaki aja jalai ga nadai entu meruan iya ga menua nya rebuh bekerapa bekerapa meh reti nya. Tiga hari minggat udah ngejang ke rumah Ribung nya. Apin tu lama Minggat udah nampung pejalai iya sepengudah makai tengah hari nya tadi. Dia Minggat alu ditegah sepuluh iku lelaki. Alu dikelingi sida sepuluh iku nya Minggat. Tuju mata sangkuh sida nya dituju sida iya ngagai tubuh Minggat magang. Mata Minggat enda engkesap. Tubuh sida sepuluh iku nya enda mit, enda ga nyengala besai enggau. Bunuh tu, pia ku siku ari sida dia bejaku ninga Minggat. Jaku orang nya jaku Iban. Dinga Minggat. Semina alun jaku nya ke nyelai munyi. Eh. Anang guai munuh. Tangkap bai ke rumah nyadika ulun kitai serumah. Tu sigi bansa Iban pia ko jaku sida nya ninga Minggat. Ninga orang nya ka nangkap iya, Minggat alu nemu orang nya sigi munsuh. Ba dalam ati Minggat bejaku manih ti sida nya nangkap aku. Ngambi aku nyamai nemu sapa sida tu. Ko Minggat bejaku dalam ati iya din. Udah sida nya setuju magang ka nangkap Minggat ngambi bisi nyadika ulun. Dia sida nya lalu nanchang jari Minggat, udah nya Minggat lalu diasuh sida iya bejalai nitihka jalai iya ke dipadahka sida iya. Lubah Minggat. Lubah mimit minggat bejalai lalu dedat siku iya ke besai agi tubuh ari sida iya ke dia tudah minggat. Nadai meh minggat ngasai ke tubuh iya pedis tang minggat tu ngaga diri empu pedis dipalu lelaki nya ngena wi semambu nya ngelingkang tepawah ke kiba tepawah ke kanan jalai. Ngaga diri empu pedis. Dua iku ke megai wi ke dikena sida iya lanjang jari minggat nya. Nyau tepelanting ke kiba ke kanan tepangka sebelah bandir kayu dia meh seduai nya. Ka ngelengka ke wi nya enggai ke orang ke ditanchang sida nya rari ga. Pia ko jako bala sida ke bukai nyin ngema jani ke ulih sida iya begiga sehari nya tadi agi ga maya nya hari benung ujan memesi tauka beberis. Amat ujan nya enda bangat tang ribut ke balat amat bepuput dalam kampung nya. Kayu dalam kampung dia beteguyap empa pemalat ribut. Taja pia, majak bejalai ga sida nya engka ngerumban ngambika jampat agi datai meh nya. Enda entu lama udah nya sida alu datai ba rumah nyau memusu magang gamau sida kasek ke ujan. Maya nya hari sigi udah lemai datai dia sida nya alu ngangau ke Kelabit. Kelabit tau ketuai sida ba rumah nya hari ke ujan tadi udah ngetu dia tau. Enda lama udah nya Kelabit alu pansut ari bilik. Nama deh. Ko Kelabit alu pansut ke tanjau. Bisi utai ulih? Ko iya nanya sida nya. Bisi tuai, dua iko jani enggau siko munsuh ulih kami, ko lelaki iya ke besai agi tubuh nya madah ngagai Kelabit. Munsuh? Dini kita betemu enggau iya? Ko Kelabit alu nurun tangga. Din nah enda jauh ari endur kami bulih jani nya, ko saut sida nya. Au kurung ba dalam rumah nyadi ke ulun nganti ulun iya ke udah parai suba pia ko Kelabit. Ninga munyi nya, dua iku nembiak Kelabit iya ke benama Jau alu siku da iya ke benama Adup alu ngemai minggat ke tanju dapur sida Kelabit kin. Duko enggau sangkuh minggat diambi Kelabit udah Jau enggau Adup nganjung minggat seduai nyalu mulai ke diri ke tengah laman. Laban ka enggau orang besaup bebela betunu ke jani iya ke ulih sida tadi. Datai Jau enggau Adup ba mua rumah. Ninga orang udah chapuh ba kerangan tebing ai baruh din. Bebela betunu ke jani. Siku pen nadai meh orang ba rumah dia tinggal udah nurun ke kerangan kin memagang bala mensia ba rumah nya. Agi ga rumah nya enda panjai enda bulih sepuluh pintu. Tak kediri tudah minggat din enda dijaga enda dikemata ke sida nya. Nadai meh munsuh nya ulih pansut ari nya munsuh iya ke udah dikurung dia sigi nadai kala ulih mansut ke diri ari rumah nya. Pia ko sida nya. Agi ga munsuh nya tadi udah lemai tulang dipalu ngena ui semambu. Ari nya tadi enda dijaga sida iya meh minggat nya. Tak nyau rindang amat sida iya makai tunu jani ngirup ai tuak ba kerangan tebing ai ari ili penai sida dia. Dua iku ulun sida iya suba, siku indu siku lelaki udah parai. Seninjik amat diatu kitai bisi ulun baru ditangkap sida kiju ke begiga pagi tadi. Pia ku Kelabit madah ngagai sida ke dia. Ninga Kelabit madah sida bisi ulun baru. Dia gaga maging sida. Sida tu kenu ko ensera udu amat begiga ke orang nyadi ke ulun sida iya. Laban sida nadai mayuh orang suba panjai rumah sida. Laban sida tu suba udu bekayau enggau diri sama bansa diri ari nya tadi sida iya diatu. Nadai entu orang lebuh ke enda tetan ke rumah angus meh rumah sida iya ditunu orang. Sida serumah mayuh mega parai. Ketegal nya, dendam sida tu enda padam nyentuk ke diatu, enda ngira sapa. Ti orang nya enda dikelala tauka ukai diri serumah sigi alu ditangkap. Lebuh ke bejalai enti lebuh rembus ba umai orang, nama bisi orang dalam langkau umai nya ti sida iya bedau ka. Munuh. Tangkap kaban ke sida nyadi ke ulun. Ke ulun sida iya dulu orang. Tulang jani anang muai beri ngagai orang ke dikurung din lagi. Ke dempa iya. Ko Kelabit bejaku enggau orang dia. Au, ko bala mayuh. Udah sida tembu ngirup sereta tembu makai tunu jani ba kerangan. Jani udah dibagi bala sida. Sida iya lalu mulai kediri ke rumah. Tulang jani iya ke ka diberi sida ngagai Minggat. Ko jaku nya pen dibai sida iya pulai. Bisi enggau bai sida iya ke sigi ngirup nya pulai. Betelingai sida niki bukit jalai penai nya. Datai bala sida ba rumah bela nuju bilik diri empu maging sida iya. Ngemai jani iya ke udah dibagi sida tadi tama ke bilik ngambi ke alu dipanduk laban ke bedau makai asi. Nyampau diri jani nya ungkup sepintu-sepintu iya ga besai kedua gemuk iya bisi tiga tunjuk. Sekeda sida ke bisi lauk bukai. Kasam sida meh jani nya. Ti senentang begiga ke ikan, jelu, bagas sida ba menua nya. Tang nya meh nama sida bisi tepeda tauka bepansa enggau orang enda dikelala. Udah meh orang nya lalu dibunuh tauka ditangkap sida. Ngenang kelabit dulu kitai. Datai kelabit ba bilik sida iya tadi. Iya lalu ke tanjung ujung bilik ka nganjung tulang jani tadi ngagai Minggat ngambi bisi dempa Minggat. Pia ku iya. Datai ke labit din teka pintu lalu dibatak iya peda iya Minggat agi bisi duduk nyandih ba dinding. Nya tu empa dei enggai ke dei lepi nak makai. Pia ku Kelabit bejaku enggau Minggat lalu nempalung ke tulang jani ke dalam raga nya ngagai Minggat. Udah iya nambit pintu Kelabit lalu tama ke bilik lalu besai tuchum Minggat. Iya udah nemu penyai ulah orang ba menua nya. Tadi, lebuh maya sida kelabit serumah agi ba kerangan tebing ai din. Maksud kediri Minggat ngelegal tanju nya dibabek Minggat. Nya meh jalai Minggat. Taja gelegal kayu nya kering. Nadai pemedis, Minggat mabek gelegal nya. Udah Minggat mabek gelegal nya, iya alu enselit nengah lubang nya, alu nengah baruh rumah nya mansang ngelawa sida kelabit kai kin. Datai din, Minggat alu belalai tisi pun kayu ka mending ke nama utai. Dikerandauka sida nya. Udah Minggat nemu utai dikerandauka sida nya. Minggat alu terjun ke ai, dalam ai din meh Minggat diau nyemerai kulu kili. Benung deh sida ke labit serumah chapuh ngirup makai tunu jani. Dia deh Minggat alu begadai-gadai mansutka diri ari dalam ai nya. Laban utai dia ke petang, nadai siku orang dia beratika Minggat. Sida ke lelaki dia laban pala ke udah sebingau, mata udah lelanuk bai ngirup ai tuak. Nadai entu. Dikelala pangan diri. Semadi nyau ninga sada nyawa nya baru nemu sapa ke enggau bejaku. Sida ke indu jauh agi majak ke makai tunu jani. Semina siku dua aja meh sida ke indu enggau bala sida ke lelaki ngirup ai tuak. Minggat enggau orang makai tunu jani ngirup ai tuak mih semina Minggat ke enda bejaku. Bisi ga sekali orang nanya iya lebuh iya ke nyaut orang nya kulum-kulum ke iya leka jaku. Emm emm aa. Pia ko Minggat nyaut orang. Mabuk pia unggal. Emm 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 pia ko saut Minggat. Kami enda ngemai orang lagi sapa mabuk. Tinduk ditu meh lagi pia ko lelaki siku iya ke benama Manja. Aku. Munyi ku dei meh enggau nang mai orang aku tu, pia ku siku. Emm. Emm. Au. Em. Pia ko Minggat nyaut sida nya. Nadai siku orang dia nemu. Udah nya tadi nyau angkat sida bebai betanda. Nama deh? Nyau beterauh sida betanda ba kerangan dia. Dia deh Minggat lalu nangkap siku taban ke Minggat ke dalam ai kin. Udah siku nya parai, bangkai siku nya lalu dipanggai ke Minggat atas jelatung iya ke ari ulu sida nya. Udah nya Minggat lalu mulai kediri ke atas. Bala sida ke labit pulai. Nadai siku sida kulu, sida mulai kediri ke rumah nengah jalai ari ili Mageng. Nadai siku meh sida nemu deh atas jelatung ari ulu sida iya bisi bangkai mensia. Nangka tu dulu ini ngelengka ke ensera Minggat. Au chau ini minta ampun lemai kemari enda ulih nusi ke kita. Tampung ensera Minggat tu laban ini nyau laun pulai ari klinik laban ujan bangat ba menua Sibu. Nya meh sehari tu udah ngetu ujan lalu. Nyampat-nyampat ini nusi ke bala kita ensera minggat tu enggai ke kita nganti lama ngarap ke bala kita semua teperinding amat bisi katat-katat ini nusi ensera minggat tu laban udah laun nentu meda mata ini chau ngarap ke bala kita teperinding meh au ka mupuk dulu ini. Bye bye chau.